Куыд рӕсугъд дӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕ Ирыстон, дӕ рӕсугъд хӕхтӕ, дӕ фӕзтӕ. Ӕвӕдза, поэт куы уаин, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссин мӕ райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинӕдтыл. Ирыстоныл фыстой, фыссынц ӕмӕ бирӕ фысдзысты нӕ фысджытӕ. Фӕлӕ Ирыстон хъӕзныг у ӕрмӕст йӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ адӕмӕй дӕр, кӕцытӕн сӕ фыдӕлтӕ ныууагътой бирӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Уыдоны нымӕцы уазӕгуарзондзинад дӕр, кӕцыйы абон нӕхи бангардзыстӕм. Цӕуӕм Хуссар Ирыстоны дарддӕр районтӕй сӕ иу Ленингормӕ. Уӕ бон хорз, Ленингорьеммӕ ныттавдзыстут? Раст уын куы зӕгъон, нӕ Ленингормӕ мӕхӕдӕг дӕр цӕуын фыццаг хатт ӕмӕ ныл куыд фембӕлдзысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ куы ныххӕццӕ, уӕд бӕрӕг уыдзӕнис. Мадинӕ искуыдта Ленингоры? Ванда ӕз иу хатт уыдтӕн Ленингоры, мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыди, фӕлӕ Ленингоры рӕсугъддзинӕдтӕ ӕппӕт нӕ федтон, рӕстӕг нын нӕ фӕцис. Ныфс ма ис, мӕ абон нын уыдзӕн уыцы рӕстӕг ӕмӕ сӕ иу дӕр бабӕрӕг кӕндзыстӕм. Иуылдӕр сыл кӕцы ахӕсдзыстӕм, Мадинӕ, фӕлӕ ныр цы уыны, уымӕй тынг рӕсугъд у. Мӕ зӕрдӕ рухс кӕны йе рдзы рӕсугъддзинадӕй. Цард дзӕбӕх у зымӕгыл цард. Мадинӕ раздӕр фӕндаг дӕр тынг ӕвзӕр уыдис, ӕмӕ дзы зынтӕй зивӕггӕнгӕ цыдысты адӕм. Ныр абон асфальт у ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй уайынц. Кӕд дзы никуы уыдтӕн, уӕддӕр йӕ адӕмӕй фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, интернационалон у, цӕрынц дзы гуырдзиӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй дзы сомихӕгтӕ дӕр цардис. Ванда сомих дӕр дзы цӕры уырыссӕгтӕ, фӕлӕ фылдӕр хай ирӕттӕ сты. Нӕ цытджын шофер фыццаг хатт цӕстытӕ Ленингормӕ. Бирӕ хатт. Искӕмӕ дзы уазӕгуаты цӕуыс? Куысты фӕдыл. Кӕд дзы уыдтӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕй зоныс, уазӕгуарзон сты. Уый, уый. Нӕ шофер кӕд гӕнӕн ис, ма нын музыкӕ баиу кӕн ӕмӕ хорз зӕрдӕйыуагимӕ ныццӕв нӕ фысымтӕм. Нӕ урс хӕхтӕ уӕгъдибарӕй сӕрыстырӕй лӕууынц. Сӕ алыварс ирон дзыллӕ чындзӕхсӕвтӕ кӕнынц. О, нӕ бон, о, нӕ цард, нӕ уарзон Ирыстон! Фӕрнӕй ӕрвитӕм мӕлдзыгӕй нӕ кадджын бӕрӕгбон. О, нӕ бон, о, нӕ цард! Мадинӕ Ирыстон зындгонд у йӕ суадӕттӕй, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ шофер зоны Ленингоры суадӕттӕ кӕм сты ӕмӕ нӕ фӕурӕдта ӕмӕ фӕйнӕ дзы баназӕм уазал суадон. Уӕ бонтӕ хорз! Уӕ бон хорз! Ленингойрӕгтӕ стут? Диссаджы уазал суадон у. Ӕмӕ чи баназа, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, низтӕ дӕр ницы ратых кӕндзысты. Стыр бузныг, зӕхбӕст фӕндаг фӕут, мах дӕр нӕ фӕндаг адарддӕр кӕнӕм. Дзӕбӕх ут! Фӕндагыл ныл амбӕлдысты Громы цӕрджытӕ, сӕ проблемӕтыл дӕр адзырдтой, кӕд ӕмӕ сӕ фӕнды хорз исӕт дӕр. Тыхстысты уӕлдай тынгдӕр сӕ дыргътӕ кӕмӕй кӕной, уый сын Фадат сын кӕй нӕ вӕййы байдайын. Дарынц фос, ӕндӕр ма ныццагътой ӕмӕ загътой, кӕй сты тынг уазӕг уарзон адӕм. Ӕмӕ ма ноджы мӕ фӕнды нӕ шофыры тыххӕй зӕгъын, куы йын загътам, кӕдӕм цӕм, уӕд загъта, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн бон кӕй уыдзӕнис немӕ ӕмӕ ма нӕ фӕстӕмӕ бынатмӕ дӕр кӕй фӕхӕццӕ кӕндзӕнис. Бынатмӕ куы нӕ тагъд кӕниккам, уӕд ацы дзӕбӕхдоны нӕхи анаиккам. Цы хъуыды кӕныс, Ванда? Мадинӕ, цӕй хъарм уыдон, ӕвӕдза, цӕй амондджын сты Ирыстоны адӕм, ахӕм ӕрдзы хъӕбысы чи цӕры ӕмӕ ахӕм улӕфӕн бынӕттӕ кӕмӕн ис, уыдон. Дзӕвгар рӕстӕг рацыдысты, фӕлӕ фӕндагыл иу хъӕуты дӕр куы нӕ ӕмбӕлдысты, ӕвӕццӕгӕн, фӕндагӕй дӕрддзӕф рӕтты цӕрынц, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ зынынц фӕндагмӕ, у. Уый гӕнӕн нӕ ӕмӕ дзы хъӕутӕ мидӕгӕй ма уа. Фӕлӕ ӕхсызгон у, Мадинӕ, кӕй бахӕццӕ стӕм районмӕ. Нӕ балц дарддӕр кӕнӕм? Адарддӕр ӕй кӕнӕм. Цыма ацы суадон та цы низы ныхмӕ у? Иннӕмӕй. Фӕндагыл нӕ сымбӕлди Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Битарты Бессарион. Ӕгас нӕм цӕут, алы хатт дӕр нын у тынг ӕхсызгон, цӕмӕй-иу фембӕлӕм ӕмӕ нӕ бон цы у, ӕуион районы тыххӕй радзурӕм. Абон стӕм Армазы жуар, кӕцы у 860 цыппӕрӕм азы арӕзт жуар у. Мӕ табуафси ахизӕм ӕмӕ фенӕм. Ашы схизӕнтӕ басӕлсӕг кодтой Ленингоры район Хуссар Ирыстонмӕ нӕуӕгӕй нӕхи къухтӕм куы рхаудта, уый фӕстӕ. Зокъортӕ дӕр кувын байдайын чысыл ӕмӕ ӕвдул сарӕзтой сӕхӕдтӕ. Мараз дӕр ссыди, ивгӕ дӕр ма йын ракодтой йӕ крыша. Йӕ бӕрӕгбон вӕййын байдауы фӕззӕджы, ӕмӕ йӕм адӕмы ссӕуын байдауынц, кусарт акӕнын байдауынц, мӕ фӕзӕхсынц сӕ кӕстӕртӕ, фӕзӕхсынц Ирыстоны, мӕ алкӕмӕн дӕр ныххуысгӕнӕг суа, уый амонд уӕд. Аю йӕ историкон хуыз куыд уыди, афтӕ уӕлейаджы уыди купол, кӕсы ныккалди хъыгагӕн, ашы аргъуаны, ашы жуары ӕнӕмӕнгӕй реставраци кӕнын. Баззадисчы йӕхи фрескӕтӕ. Ай у мӕнӕ йӕхи фрескӕтӕй кӕсы Эльзыны, ӕуми барс кӕй фӕзӕгъын. Нӕ гербыл дӕр вӕййӕм байдауы, мӕ зынел аланты аргъуан кӕй уыди, ӕви? Ирыстоны адӕм ӕппӕт дӕр аразынц ӕмӕ архайынц, цӕмӕй сӕ фыдӕлтӕй сӕм цы баззад, уый бахъахъхъӕной, ӕгӕрыстӕмӕй иу чысыл дур дӕр куы фенынц, уӕддӕр ӕй бахъахъхъӕнынц, цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕлтӕрӕн баззайа ӕмӕ йӕ зоной, кӕй сын уыдис фыдӕлтӕ, кӕцытӕ ныууагътой сӕ фӕд Ирыстоны. Ныртӕккӕ лӕууӕм Ленингоры хидыл. Ацы ран мӕнӕн Вандаймӕ нӕ фӕндӕгтӕ ахицӕн уыдзысты. Ӕз иуырдӕм ацӕудзӕн, Ванда та иннӕрдӕм. Ме сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи нӕ фылдӕр рӕсугъддӕр бынӕттӕ фендзӕн, уый. Ӕмӕ фӕстӕмӕ фембӕлдзыстӕм ацы бынаты, цӕмӕй йӕ кӕрӕдзийӕн зӕгъӕм, чи хуыздӕр бынӕттӕ федта, уый. Мадинӕ? Фендзыстӕм. Ленингормӕ рцӕугӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ ахизай Ленингоры цы музей суй иуфӕрсты, уымӕ гӕсгӕ мах бацӕудзыстӕм мидӕмӕ, бабӕрӕг кӕндзыстӕм цы экспонаттӕ дзы. Мӕнӕ Ацы къултӕ, мӕсгуытӕ, дыууӕ мӕсыг фалейдӕ, фаллаг фарс дӕр ма дыууӕ мӕсыг сты, хауынц ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ. Быннаг этажыл ис Азийы архитектурон культурӕмӕ хауы быннаг уӕладзыг. Уӕллаг уӕладзыг та хауы европейский классический. Аразгӕ скодтой алайнаг бинонтӕ уыдысты кӕстӕр ӕфсымӕрмӕ, хистӕр ӕфсымӕры бинонты астӕу ӕрцыдис тох сӕ фыды троныл, бынатыл, паддзахы бынатылмӕ. Кӕстӕр ӕфсымӕр ӕртӕ лӕппуимӕ рацыди Хацыртӕм. Науӕд Хацыр бынаты ӕрӕнцадысты, ме хсӕрдӕсӕм ӕнусы кӕрон райдыдтой аразын. Быннаг этажы ис археологон экспонаттӕ, ис цӕриддӕр дзы экспонаттӕ ист уыдон ссардӕуыдысты Ленингоры районы, сӕ фылдӕр арӕзт дӕр ӕрцыди Ленингоры районы хӕцӕнгарзӕй дарддӕр. Хӕцӕнгӕрзтӕ дзы цы ис, уыдон та ууыл дзурӕг сты, ӕмӕ Хаци комы стыр тохтӕ ӕрцыди хӕуцы ӕнусты. Мӕ цомут мидӕмӕ, цӕмӕ фенӕм хер. Тынг цымыдисон экскурси нын ауагъта музейы директор Чертхъоты Зӕлинӕ. Уый нын цы экспонаттӕ равдыста, афтӕ ма ма сӕ куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ иу нацийӕн дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй йӕ хъуыди дӕр хъуамӕ ма уаид ӕмӕ Ирыстоны зӕххытӕ йӕхи хона. Бацыдыстӕм ныртӕккӕ Ксаны доны былгӕронмӕ. Кӕсы арӕзт Шӕуджени улӕфӕн бынат. Мӕнӕ ам сыгъдӕг ӕрсыдис. Сывӕрджыстӕджы ам хуырдурджы Уджени, песокджы Уджени, цӕмӕй сывӕллӕттӕ-иу сӕхи куы ныннайой, схизой мӕ-иу дзӕгӕр кӕной. Ысхизӕн Уджени иуылдӕр тротуарный плиткӕ ӕвӕрд. Ӕхсӕвыгон рухсытӕ арӕзт ӕрцыдысты. Удженджы бандӕттӕ, Удженджы кабинӕтӕ, цӕмӕй адӕм-иу сӕ пысултӕ раивой, сӕхи-иу куы ныннайой, ӕудӕуӕттӕ. Арӕзт администрацийы сӕргълӕууӕгы номӕй Мамиты Мамытаты Виталийы номӕй кӕсы загъта, цӕмӕй нӕмӕнгӕй дӕр нын хъуамӕ уа былгӕрон арӕзт, цӕмӕй адӕм изӕрыгон дӕр-иу ӕрбацӕуой, абадой доны былыл мӕ-иу баулӕфой. Куыд мӕм кӕсы, афтӕ ма диссаджы рӕсугъд бынат уыдзӕни. Ныфс нӕ ис, мӕ уазджыты дӕр-иу дзӕбӕхӕй сымбӕлдзыстут. Мах дӕр ам нӕ рӕстӕг хорз арвитдзыстӕм, арӕхдӕр уӕм цӕрдзыстӕм Ленингоры районы. Стыр ӕхсызгон мын уыдзӕни, арӕхдӕр нӕм куы цӕуат, мӕ-иу сымах дӕр нӕ районы адӕмимӕ иумӕ Ксаны доны былыл-иу уӕ фӕллад суазат. Нӕмӕнгӕй. Музейӕ рахизгӕ ӕнӕфенгӕ нӕй Ленингоры сабидоны цы рӕсугъд кӕрт арӕзти, уымӕн ис дзы бирӕ хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕны, ӕвӕццӕгӕн дзы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ фӕхъазы. Сывӕллӕттӕ кӕнынц сихоры фынӕй. Йӕ алыварс ис тынг рӕсугъд кӕрт ӕмӕ бирӕ хъазӕнтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы сывӕллӕттӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр и, цӕмӕй амондджынӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй рӕзой. Афтӕ рӕсугъд ӕмӕ аиварӕзт у сӕ кӕрт, сӕ хъазӕнтӕ ӕмӕ адӕймаг йӕхи фенхъӕлын байдайы чысыл. 62 сывӕллонӕми ӕмӕ фидӕнмӕ мӕ гӕсгӕ бирӕ фӕфылдӕр уыдзыстӕм, мӕ гӕсгӕ ӕвдайӕ ахиздзыстӕм. Кӕд ӕмӕ сӕрдыгон бон у, мӕ скъолайы агъуысты сывӕллӕттӕ нӕй, уӕддӕр нӕ бацымыдис кодта мӕнӕ ацы агъуысты арӕзтмӕ. Мидӕгӕй нын экскурси сарӕзта скъолайы директор Битарты Лали. 2010 азы знӕгтӕ ногӕй Ирыстонмӕ куы бырста ӕмӕ йӕ сӕр Ирыстоны сӕрибардзинады тыххӕй цы лӕппутӕ радтой, сӕ удтӕй чи балхӕдта сӕрибардзинад, уыдонӕн арӕзт ӕрцыди мемориалон цырт. Ленингоры цӕрджытӕ ма нын куыд загътой, афтӕмӕй абоны бон хӕрӕндоны бынат кӕм ис, уым раздӕр Эрыстаутӕн уыдис бӕхдӕттӕ. Бахизӕм мидӕмӕ ӕмӕ фенӕм йӕ кӕрт дӕр. Раздӕр Эрыстауты ӕлдӕрттӕ ам дардтой сӕ бӕхтӕ. Уый фӕстӕ советон дуджы ам уыдис базар ӕмӕ дзы адӕм уӕй кодтой сӕ халсӕрттӕ. Сӕрибары фӕзуатмӕ куы ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ дзы федтам цырт. Тынг нӕ бацымыдис кодта ӕмӕ бахатыдыстӕм музейы директор Сертгъоты Зӕлинӕмӕ, цӕмӕй нын ӕй бамбарын кӕна, цавӕр цырт у, уый. Советон Цӕдисы рӕстӕджы ацы фӕзуат астӕу уыди фонтан. Мӕ ссӕдзӕм ӕнусы нудӕсӕм азты фӕстӕ Гуырдзыйы власт куы ӕрцыдис ацы районмӕ, уӕд дзы сарӕзтой мӕнӕ ацы цырт. Мӕ дзы дыууӕ адӕймаг сты Ерыстауы ӕлдӕрттӕй. Шалвамӕ Элизбар, кӕцытӕ уыдысты Гуырдзыстонӕн хъайтартыл нымад, дӕсӕм ӕнусы астӕу мӕ тухӕн нӕй мард ӕрцыдысты Тегераны. Мӕ цӕуы фӕстӕ ӕрластой мӕ ныры бон ныгӕд сты Арцеуы аргъуаны Икъортайы. Музейы куыд загътам, афтӕмӕй сӕрӕй куы рцыдысты, уӕд уыдысты сидамонтӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыди, афтӕмӕй хатт кӕстӕртӕ, ӕлдӕртты кӕстӕртӕ сӕ титул скодтой мыггаг. Эри у адӕм, наци, тави у сӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕ мыггаг, сӕ мыггагыл нымад цӕуы Эрыстауты ӕлдӕрттӕ сӕ уымӕ хонынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ гуырдзиӕгтӕ сӕ нымайынц гуырдзыйы ӕлдӕрттыл ӕмӕ сын ацы цырт сарӕзтой районы астӕу. Фӕлӕ сты, зӕгъын ирӕттӕ. Ерыстау ӕлдӕрттӕ сидамонтӕ уыдысты, сӕрӕй куы рцыдысты, уӕд сӕ фыдӕлтӕ уыдысты сидамонтӕй. Аланты ӕлдӕртты бинонты уӕнгтӕ. Ленингоры ӕлхӕдтой сӕлдӕгдӕр. Тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ дзы дзӕбӕхдзинӕдтӕ федтон. Тынг хъӕзныг район у. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Цыма Мадинӕ та цы бацис. Къухалыгъдтӕн. О, Мадинӕ, куыд рӕстӕг ӕрвыстай? Ванда афтӕ мӕм кӕсы, мӕ ӕз фылдӕр рӕсугъддӕр бынӕттӕ федтон Ленингоры. Мадинӕ, уый дӕумӕ афтӕ кӕсы, ӕз дӕуӕй фылдӕр цымыдисон бынӕттӕ федтон, ӕмӕ дӕ кӕд нӕ уырны, уӕд уымӕн та тӕрхонгӕнӕг уыдзысты нӕ телекӕсджытӕ. Темӕ быцӕу нӕ кӕндзӕн, раст загътай, телекӕсджытӕ ныскъуыддзаг кӕндзысты, нӕ дыууӕйӕ чи фылдӕр рӕсугъддӕр бынӕттӕ федта Ленингоры, уый.